Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Сӕ дзырд арӕхсты фӕкъуылымпыйы мӕ гӕсгӕ тынг хъӕуы ацы куыст, цӕмӕй дзурынмӕ фӕсӕрӕндӕр уой. Фӕлварӕнтӕм цӕттӕ сты ӕви нӕ? Абон республикӕйы скъоладзаутӕ ацыдысты кӕронбӕттӕн ныхас. Сӕхи цӕттӕ кодтой сентябрӕй нырмӕ. Цы сын бантыст ӕмӕ дарддӕр куыд? Радиойы кусджытӕ абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстоны ис дӕс радиостанцӕйӕ фылдӕр. Сӕ уылӕнтыл бонӕй-бонмӕ адӕмы хъӕлдзӕг кӕнынц. Нӕ программӕйы хъайтар чысыл Ваня ӕмӕ йӕ фыд, семӕ та цыппаркъахыг хӕлӕрттӕ дӕр. Бинонтӕ горӕтыл зилынц ӕмӕ ӕнӕхӕдзар чи баззад, уыцы куыйты ӕмӕ гӕдыты сӕхимӕ кӕнынц. Цӕгат Ирыстон йӕ проекттӕ равдисдзӕн инвестицион форум Сочи 2010-ы. Нӕ республикӕ радон хатт архайдзӕн афӕдзы ӕппӕты ахсджиагдӕр хъуыддаджы. Уӕрӕсейы инвестицион форум ацӕудзӕн Сочи, райдайдзӕн райсом. Ныртӕккӕ ӕппӕт регионтӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ стендтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ проекттӕ бацӕттӕ кодтой 40 субъекты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй ацы форумы архайы ӕрмӕст нӕ республикӕ. Нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта 30 инвестицион проекты. Зӕгъӕм, рухсдӕттӕг техникӕ, донпырхгӕнӕн машинӕтӕ, балер кӕсагуадзыны куыстуат ӕмӕ сӕнӕфсирдӕттӕ парахат кӕныны программӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрвылазон курорт Мамысон-ы проект. Форумы ма нӕ республикӕйы иумӕйаг стенд Кавказы арӕзт, зӕгъгӕ, 19 цӕгатирыстойнаг куыстуаты равдисдзысты сӕ продукци, традицион ирон чъиритӕ, хъӕууон хӕдзарадон хойрӕгтӕ ӕмӕ нуӕзт. Ацы аз Кавказы конд продукцийы иумӕйаг стенд фаронимӕ абаргӕ сарӕзтой цымыдисджындӕр. Экспозицийы равдыстой бӕркады бӕлас, мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, йӕ къалиутыл та ӕрӕвӕрдтой Цӕгат Кавказы алы куыстуӕттӕй хойрӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ам равдыстам экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ахорӕнтӕ сылгоймӕгтӕн Лето Косметикс, зӕгъгӕ. Ӕрыгӕтты хсӕн Европӕйы ерыстӕм боксӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд арӕзт цӕуынц, ууыл ӕрныхас кодтой мадзал аразджыты комитеты ӕмбырды. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Фембӕлды ма архайдтой боксы Европӕйаг конфедерацийы уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы боксы федераци ӕмӕ спорты министрады минӕвӕрттӕ. Турнирмӕ нӕ республикӕйы бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Ерысты бацархайынмӕ курдиӕттӕ арвитын уыд ӕстӕм февралмӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕудзысты 37 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 450 спортсмен. спортсмены. Хицауады сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй архайджыты зӕрдиагӕй суазӕг кӕндзысты. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн ӕдасдзинады домӕнтӕм. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спорты галуан Манеж-ы ӕмӕ йӕ алфамблай бӕстыхайы сӕвӕрдзысты видеоцӕстдарды системӕтӕ. Спортуарзджытӕ трибунӕтӕм бахиздзысты, металлодетектортӕ кӕй хонынц, уыцы гӕрзты сӕрты. Цӕмӕй галуаны фылдӕр адӕм бацӕуа, уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы спорты министрад ӕрбарвитдзӕн 500 уӕлӕмхасӕн бадӕн бынаты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ерыстӕ арӕзт цӕудзысты ӕстӕм мартъийӕ ӕстдӕсӕммӕ. Турнирмӕ ма бакӕсӕн уыдзӕн онлайн режимы хуызы дӕр. Ӕрдӕгфиналы ӕмӕ финалы хӕцтытӕ та равдисдзысты телеканал Матч ТВ-йы. Ӕппӕт Уӕрӕсейы фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ абон лӕвӕрдтой кӕронбӕттӕн ныхас. Уый скъоладзаутӕн дӕтты бар иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Скъоладзаутӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой сентябры. Фӕлварӕн куыд лӕвӕрдтой ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд сбӕлвырд кӕндзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕттынц кӕронбӕттӕн ныхас. Сӕхи цӕттӕ кодтой сентябрӕй нырмӕ. Ацы фӕлварӕны сӕрты сӕ фылдӕр хизынц ӕнтыстджынӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз хорз радтон ацы ныхас, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхи хорз бацӕттӕ кодтон ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ хорз бацӕттӕ кодтой ацы ныхасмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн кӕронбӕттӕн ныхасӕй фадат ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Абон сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц текст аивӕй кӕсынӕй ӕмӕ йӕхи ныхӕстӕй радзурынӕй. Уымӕй уӕлдай ма тексты ӕвӕрынц цитатӕ, монологон ныхас аразынц ӕмӕ ӕвзӕрст темӕйыл экзаменаторимӕ ныхас кӕнынц. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъоладзаутӕн кӕронбӕттӕн ныхас ӕнӕмӕнг пайда у. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ нырыккон сывӕллӕттӕ фылдӕр фысгӕйӕ, фылдӕр мӕнӕ тестыты хуызы фӕлӕ сӕ дзурын, сӕ дзырд арӕхсты фӕкъуылымпыйы. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕуы ацы куыст, цӕмӕй дзурынмӕ фӕсӕрӕндӕр уой сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй. Кӕронбӕттӕн ныхасы сӕйраг нысан у ахуырдзауты арӕхстдзинад уырыссаг ӕвзагмӕ сбӕрӕг кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕнынц ӕппӕрцӕг кӕнӕ ӕвӕрццаг системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр сӕ бон райсын у 19 баллы. Фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттынӕн та фаг сты 10 баллы. Абон райсомӕй райстам кӕронбӕттӕн ныхасы темӕтӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Темӕтӕ арвыстам скъолатӕм. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй сӕ систой интернетӕй. Фӕлварӕн райдыдта фӕткмӕ гӕсгӕ. Кӕронбӕттӕн ныхасы агъоммӕ сарӕзтам ахуырадон семинартӕ ахуыргӕнджытӕн, стӕй дзы цы специалисттӕ архайы, уыдонӕн дӕр. Алы скъола дӕр кӕронбӕттӕн ныхасы бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитдзӕн информацийы бакусыны Уӕрӕсейы центрмӕ. Уым сӕм сӕрмагонд системӕйы ӕххуысӕй ӕркӕсдзысты, нудӕсӕм февралы онг та сӕ сфидар кӕндзысты. Ныхас ӕнтыстджынӕй чи нӕ радта, уыдонӕн уыдзӕн фадат сӕ зонындзинӕдтӕ ногӕй равдисын мартъийы. Биджелты Бертӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Трамвайты цыд инӕлар Плиты Иссӕйы номыл уынгӕй ОЗТР лӕууӕмӕ уыдзӕн ӕхгӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕ. Уый баст у цалцӕггӕнӕн куыстытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма линимӕ цы трамвайтӕ рауагътой, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууын дыууӕ. Куыстуат Влад трамвайы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ техникон къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕндзысты дыууӕ бонмӕ. Дзӕуджыхъӕуы иннӕ районты трамвайтӕ кусынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Контактный проводтӕм цы ток цӕуы, цы энерги цӕуы, уый тыххӕй нӕм гыццыл авари ӕрцыди ӕмӕ нӕ дыууӕ подстанцийы нӕ кусынц. Уыцы хабӕртты фӕдыл нӕ кусджытӕ тынг лӕмбынӕг архайынц, агурынц уыцы хӕлдзинад ӕмӕ йӕ мын ацы дыууӕ бон хъуамӕ саразӕм. саразӕм. Уый фӕдыл нӕ вагӕтты выпуск гыццылдӕр фӕгыццылдӕр и. Фӕлӕ БАМ-ы цӕрджытӕ, пълӕнтты цӕрджытӕ уыцы хабар нӕ бамбарстой ӕппындӕр, уыдон штатный режимы кусынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайадмӕ нӕзакъонӕй цы брондон сӕвзӕрд, уый фӕдыл адӕм бахъаст кодтой. Ацы хатт фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы, бӕлвырддӕр та Леоновы номыл уынджы. Цӕрджытӕ мӕты бацыдысты, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм тӕссаг бынаты раз цӕрын сӕ бон нал у. Адӕмон фронты архайджытӕ хъуыддагмӕ ӕркастысты бынаты. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц сӕ курдиат горӕты администрацимӕ бадӕттын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ зоны не сфӕлдыстадон къорд, байхъусӕм сӕм. Авджы сӕстытӕ, зӕронд хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕнӕхъӕугӕ фӕлыстытӕ. Ацы незакъон бырондон фӕзынд Дзӕуджыхъӕумӕ ввахс, растдӕр зӕгъгӕйӕ та Леоновы номыл уынджы фӕндзӕм хӕдзары кӕрты. Бирӕуӕладзыгон цӕрӕнуаты цӕрджыты фарон ӕндӕр цӕрӕнбынӕттӕм раивтой. Цалдӕр мӕймӕ кӕртӕй рауад бырондон, йӕ тӕккӕ фарсмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, афтӕмӕй. Спортивон фӕзы дӕр уӕдӕ миты бынӕй сӕ хуыз скалдтой быроны обӕуттӕ. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынаты контейнертӕ дӕр нӕй. Холты саугӕ мӕ зӕрдӕ риссы. Уиппӕт быронмӕ уиттаг, уиппӕт цъыфтӕмӕ уиппӕт куы уынын, уӕд мӕ зӕрдӕ офтӕ ед кӕны. Уымӕн мӕ ӕз офтӕ ахуыр нӕ дӕн. Ссардтан ӕндӕр рӕтты, ӕндӕр ӕмӕ уым офтӕ никуы ничи кодта. Хӕдзары зарӕг сси, ныккӕлынвонгыл ӕй куы банымадтой, уый фӕстӕ. Хъӕуы йӕ райхалын. Уыцы хъуыддагӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕхца нӕй. Бӕстыхай фехалынӕн хъӕуы 2 милуан сомы. Уыйбӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ та нӕй. Хӕдзар уавӕры тыххӕй мэрийы хорз зонынц ӕмӕ йыл кусынц. Леоновы хӕдзар цы уавӕр и, уый зонӕм. Ӕмӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй фыццаджыдӕр, цӕмӕй бынтондӕр хӕлд ӕрцӕуа, цӕмӕй бюджеты сӕрмагондӕй цас ӕхца хъӕуы, уыдон выделить цӕмӕй скӕна бюджет, ууыл архайӕм. Дыккаджыдӕр та зонӕм ӕй, что сыхаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ тыхсынц, уымӕй ма дзы бырон, мӕнӕ мусор кӕй хонӕм, уыдон йӕм бирӕтӕ калынц, это вот алы рӕттӕ. Ӕмӕ цӕмӕй сыгъдӕг уа, йой тыххӕй дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уӕлӕмхасӕн контейнертӕ мӕнӕ быронӕн ӕвӕрд ӕрцӕуа, йӕуыл дӕр бацархайдзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр сыгъдӕгдзинадыл архайынц, бынат фӕнысан кодтой бырӕтты картӕйы. Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты архайджытӕй цы аразгӕ у, уый кӕнынц, цӕмӕй бынат цӕстысындзау Дзӕуджыхъӕуы аив бакасты ныв мауал хала. Нӕ зӕрди фыстӕгтӕ ныффыссын администрацимӕ дӕр, Роспотребнадзормӕ дӕр, прокуратурӕмӕ дӕр, цӕмӕй бацархайой ӕмӕ ацы свалкӕ куыд тагъддӕр, афтӕ ардыгӕй цӕмӕй айсой, уый тыххӕй. Ӕппӕты фылдӕр аивдзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сыхаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Адӕм тӕрсынц, куы рахъарм уа, уӕд бырондоны аххосӕй хӕцгӕ низтӕ куы апарахат уой, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕндзай стӕм ӕфсады ӕртындыккӕгӕм ӕхсӕн бригады арӕзт ӕрцыд бастдзинад ӕххӕстгӕнӕг ӕфсӕддонты хсӕн ерыс «Уверенный прием», зӕгъгӕ. Архайдтой дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕ. Ӕрмӕст сӕрмагонд зонындзинӕдты руаджы ис хъӕддых бастдзинад сӕххӕст кӕнын. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы нырыккон техникӕйӕ раст пайда кӕнын. Антенны модуль кӕй хонынц, ахӕм машинӕ ӕххӕст кӕны бастдзинад ӕфсӕддон цауты бынатӕй стационарон ранмӕ. Кусын нырыккон информацион технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ ӕмӕ йе руаджы сӕххӕст кӕнынц ис видеобастдзинад дӕр. Ӕфсӕддонты сӕрмагонд зонындзинӕдтӕн аргъ кодтой ротӕйы къамандыгӕнджытӕ. Ерысты архайынц куыд хуымӕтӕг ӕфсӕддонтӕ, афтӕ контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдон дӕр. Арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕй сӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдон ацӕудзысты ӕппӕт ӕфсӕддон ерыстӕм ӕмӕ хъахъхъӕндзысты ӕфсӕддон зылды кад. Антенный модуль кӕй хонӕм, уыцы сӕрмагонд машинӕ хъӕуы раст равӕрын. Куы йӕ сисӕм уӕлӕмӕ, уӕд бастдзинад скӕндзыстӕм. Ис ма нӕм ноджыдӕр иу сӕрмагонд машинӕ. Уый руаджы дӕр уайтагъд бастдзинад саразӕм. Ацы хӕдтулгӕтӕ хъӕуынц, цӕмӕй дыууӕрдӕм бастдзинадыл кусӕм. Ӕфсӕддон машинӕ дӕтты 105 мегабиты информаци иу секундмӕ, дардмӕ та 40 километры онг. Нӕ республикӕйы скъоладзауты хсӕн интернет-олимпиадӕйы уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтой. Ӕркаст уыд баст ӕвзарӕн бартимӕ. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы. Федералон ӕркасты сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой фондз скъоладзауы. Уыдонӕй дыууӕйӕ саккаг кодтой ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломтӕй ӕмӕ сертификаттӕй. Хуыздӕрты хсӕн Дина Крутоголова, Хъуысаты Аминӕ ӕмӕ Дзугаты Ӕхсарбег. Ӕркасты амидигӕнджытӕн радтой бузныджы фыстӕджытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Олимпиадӕйы сӕйраг нысан у фидӕны ӕвзарджыты зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Олимпиадӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕвзарӕн къамис ӕмӕ ӕвзарӕн технологиты ахуырты центры ӕмгуыстӕй. Нӕ республикӕйы равзӕрстой фондз скъоладзау, кӕдон бацархайдтой ацы интернет-олимпиадӕйы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕртӕ скъоладзауы рамбылдтой. Хорз равдыстой сӕхи, равдыстой сӕ зонд, равдыстой се гъдау ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах абон арфӕтӕ кодтам уыцы скъоладзаутӕн. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны абон хатдзӕгтӕ скодтой конкурсӕн Афганистан. Живая память сердец зӕгъгӕ. Мадзал сарӕзтой президенты программӕ Уӕрӕсейы адӕмы патриотон хъомылады фӕлгӕты. Сӕ куыстытӕ дзы равдыстой 500 скъоладзауӕй фылдӕр республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Архайдтой дзы ӕртӕ номинацийы. Фыццаг, фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Дыккаг номинацийы архайдтой фӕндзӕмӕй ӕвдӕм кълӕсты ӕрыгон нывгӕнджытӕ. Ӕртыккаг та уыд ӕстӕмӕй дӕсӕм кълӕсты ахуырдзауты хсӕн, фыстой нывӕцӕнтӕ. Мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организацийы регионалон хайады минӕвӕрттӕ. Хуыздӕрты бӕрӕг кодтой дӕс боны дӕргъы. Схорзӕхджын сӕ кодтой майдантӕй, кубоктӕй ӕмӕ дипломтӕй. Йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдоны куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты сывӕллӕтты республикон газет «Чемпион Иры», зӕгъгӕ. Советон Цӕдисы хицауады уӕнгтӕ ӕфсад Афганистанмӕ бакодтой, уӕд афтӕ хъуыдис. Нӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ хӕс сӕххӕст кодтой. Мах сын хъуамӕ сӕ нӕмттӕ рохуаты ма уадзӕм. Алы аз дӕр араздзыстӕм ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц радиойы кусджытӕ. 1946 азы 13 февралы фыццаг хатт эфиры рацыд радио Иугонд Нациты Организаци. Радиойы ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон нымад у ӕрыгоныл. Фыццаг хатт ӕй сбӕрӕг кодтой 2012 азы. Цӕгат Ирыстоны ис дӕс радиостанцӕйӕ фылдӕр. Уыдонӕй цыппар сты Уӕрӕсейы зындгонд Европа плюс, Ретро ФМ, Русское радио ӕмӕ Авторадио. Фыццаг хатт республикӕйы кусын райдыдта радио Европа плюс. Уӕрӕсейы радиоты хсӕн у фыццаг, уӕдӕй абонмӕ нымад у хуыздӕрыл. Радиостанцӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд ныр интернеты дуг у, уӕддӕр радиомӕ хъусджыты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Кӕд ныртӕккӕ ралӕуд интернеты дуг, уӕддӕр радио йӕ сӕрмаг бынат нӕ сафы. Радиойы уылӕнтӕ ис тӕккӕ фехъусын хӕдтулгӕты, телефоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернеты дӕр. Хъӕуы сӕрмадон иртӕстытӕ. Фӕлӕ ӕхсӕнадон транспорты нӕ радио ныры онг дӕр кусы. Уый у ӕнувыд радиохъусджытӕ нӕм кӕй ис, ууыл дзурӕг. Пайда кӕнӕм нырыккон технологитӕй дӕр. Цалдӕр азы Сапрановты бинонты хӕдзар у цыппар къахыл цӕрӕгойты бынат. Чысыл Ваня ӕмӕ йӕ фыд Дзӕуджыхъӕуыл зилынц ӕмӕ агурынц ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ӕмӕ гӕдыты. Сӕхимӕ сӕ ӕрбакӕнынц ӕмӕ сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилынц. Уыдоны руаджы цӕрӕгойтӕ сӕхицӕн ног хӕдзӕрттӕ ссарынц. Нӕ кӕронбӕттӕн ӕрмӕг уыдоны тыххӕй. Ваня, как мы ее назовем? Давай Боня. Боня? Да. Ну все, тогда у нас будет Боня. Ацы цыппӕркъахыг хӕларӕн ног ном куыд сӕвӕрдтой, афтӕ йын ног хӕдзар дӕр фӕзынд. Ам та ӕрмӕст иунӕг цӕрӕгой нӕй. Сапрановты бинонты хӕдзарӕй ӕцӕг сырддон рауад. Чысыл Ваня ӕмӕ йӕ фыд Вадим ныридӕгӕн фервӕзын кодтой 100 куыдзы мӕ гӕдыйӕ фылдӕр. Ахӕм уарзондзинад сӕм фӕзынд, иуахӕмы сӕхӕдӕг сырддонмӕ куы ӕрбацыдысты, куыдзагурӕг уӕд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ хӕдзары цӕрӕгойтӕй къахбавӕрӕн нал ис. Гӕдытӕ нӕм тынг бирӕ вӕййы, иу ӕртынӕй фылдӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма гыццыл куыдзы къӕбылатӕ дӕр нӕм бабирӕ вӕййынц. Бынат дӕр сын нал фӕфаг кӕны. Мӕ фырт Ваня мын тынг феххуыс кӕны ацы хъуыддаджы. Йӕхӕдӕг ӕрбакӕны хӕдзармӕ куы гӕдытӕ, куы куыйтӕ. Фӕзӕгъы, уӕртӕ уым куыдзы лӕппынӕн бынат скодтон, хӕдзары йӕ уадзӕм. Ӕмӕ ӕз дӕр сразы вӕййын, уӕдӕ куыд? Чысыл Ваня ӕдзухдӕр йемӕ хӕссы хӕринаг, йӕ дзыппыты йӕ ныннӕмы ӕмӕ афтӕмӕй цӕрӕгойтӕ агурӕг ацӕуы. Сывӕллон сыл афтӕ тынг сӕнувыд вӕййы ӕмӕ сӕ хаттӕй-хатт ӕндӕр къухтӕм раттын йӕ цӕст нал фӕуарзы. У меня есть кот Фунтик. Мои родители хотят его отдать, но я не разрешаю. Вот он мой друг. Так как мама не разрешает ходить моим друзьям ко мне в гости, он единственный мой друг, который у меня живет. Бинонтӕ ацы цӕрӕгойты се ппӕтӕн нӕ дӕттынц, хъуамӕ сӕм зӕрдӕ ма хсайа. Фыццаг уал сӕ равдисынц фосы дохтырӕн, уым сӕм ӕркӕсынц, хостӕ сын раттынц, прививкӕтӕ сын скӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма дзы алкӕмӕн дӕр балхӕнынц хи хъуырбос. Фӕлӕ бинонты хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕрӕгойты дарын ӕнцон нӕу, бирӕ хца сын бахъӕуы, кӕм медицинон ӕххуысӕн, кӕм кусӕнгӕрзтӕн, уӕдӕ хӕринаг дӕр гыццыл нӕ хъӕуы. Собаки предпочитают кошачий корм. Хӕрын бирӕ уарзынц, уӕдӕ куыд, фӕлӕ худӕг уый вӕййы, ӕмӕ куыйты хӕринаг бахӕрынц гӕдытӕ, уыдоны хӕринаг та куыйтӕ. Сӕхи хойрагмӕ смудгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хойрагыл бирӕ хца схардз кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма уынджы куы фенын, уӕд ма уыдонӕн дӕр балхӕнын. Цӕрӕгойты хӕссынӕн ӕххуыс кӕнынц Сапрановты бинонты зонгӕтӕ иууылдӕр. Вадим ма социалон хуызӕг Инстаграмы скодта сӕрмагонд сыфтӕр. Уым алы цӕрӕгойы къам дӕр равӕры ӕмӕ ныффыссы, агурӕм ын ног хицау, зӕгъгӕ. Чи сӕ фены уым, уыдон дӕр ӕххуысы рацӕуынц, сӕхимӕ дӕр сӕ акӕнынц. Ныр дӕр куыдз Боняйӕн ссардтой ног хӕдзар. Ацы куыдзы федтон социалон хызты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Райстон ӕй мӕ мады мадӕн, йӕ гуырӕнбонмӕ йын ӕй балӕвар кӕндзынӕн, уый дӕр цӕрӕгойты бирӕ уарзы. Иннӕ цӕрӕгойты та Сапрановты бинонтӕ аласынц базармӕ, уым дӕр сын ссарынц ног хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст радтой ӕмӕ ферох кодтой йыл хъуыддаг нӕ ахицӕн вӕййы. Адӕймагӕн райсынц йӕ телефоны номыртӕ, цӕмӕй зоной, цӕрӕгойтӕ хорз уавӕры сты ӕви нӕ. Пхалгаты Светлана, Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕртты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.